Qab nyob zoo rau ib tsoom mloog tsoom saib txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau uas hnub no tau rov qab tuaj ntsib nej dua nyob rau saum huab saum cua no rau ib zaug ntxiv thiab. Es nyob li ntu me ntawm no los kuj yog Vwj Paj Cai ntu ob kiag lawm thiab. Nyob li Vwj Paj Cai ntu ob ntawm no los kuj yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li tsoom me phooj ywg. Nyob li Vwj Paj Cai ntu ob ntawm no los kuv kuj yuav muab tham sib txuas zws nyob li ntu ib uas kuv twb muab tham tau tso los mus ntawd lawm. Yog li ntawd, los peb sib cog mloog ua ke xws li ntsaj qab ntawm no. Nyob rau hauv Vwj Paj Cai lawv lub zos Tiaj Ntoo ntawm no, cas lawv nyob los tau li kaum tawm lub xyoo los txog rau tav no lawm, zoo li twb tsis muaj ib qho dab tsi yuav txaus ntshai los yog txaus tshiab li thiab. Yog li ntawd nyob los rau xyoo no kiag, los txog rau lub sij hawm thaum uas lub peb hli los yog rau lub plaub hlis ntuj ntawd ntag. Nyob los mus rau lub sij hawm thaum ntawd, los yog lub caij nyoog peb hlis los rau plaub hlis ntawd, nyob rau hauv Vwj Paj Cai lawv lub zos hauv no, txawm cia li muaj tej yam txawv txawv los yog txaus ntshai kawg nkaus li. Nyob nyob cia li muaj tej tug neeg ploj, koj cia li nrhiav tsis pom li lawm. Koj mus nrhiav nrhiav rau tim tej me ntug zos, yog tim tej me hav zoov, ces yeej mus pom tej neeg khaub hlab los yog tej kawm, tej tsiam tej txuas poob rau tim tej, ua nplawg pe ntiav rau tim tej ntug zos. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd los yog lub caij nyoog ntawd, Vwj Paj Cai txiv uas yog Yawg Paj Zeb ntawm no, nws thiaj li tau ntaus nqi los yog tau xav lub tswv yim tawm hais tias tej zaum yeej yuav tsum yog muaj dab tsi tshwm sim los yog muaj tej yam uas txaus ntshai thiab txaus tshiab kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm thaum ntawd Vwj Paj Cai txiv los yog tus Yawg Paj Zeb ntawm no thiaj li tau txheev nws tej txuj ci los yog txheev nws tej khawv koob, thiab nws thiaj li tau ua nws tej khawv koob los yog tej txuj ci mus ntsuam xyuas saib yog tus swm zeej dab tsi los yog tus dab dab tsi. Vim nyob li ntawm uas tus Yawg Paj Zeb ntawm no los yog Tub Vwj txiv ntawm no, nws yog ib tug neeg uas txawj neeb txawj yaig thiab nws tseem txawj khawv koob ntau yam ntau tsav kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd tus Yawg Paj Zeb ntawm no, nws thiaj li tau txheev nws tej txuj ci khawv koob los yog tej hwj huam uas nws muaj, nws tau kawm txawj los ntawm nws txiv los mus ntsuam xyuas tej yam uas txawv txawv thiab txaus ntshai ntawm no, saib yog tus swm zeej dab tsi ntag. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd los yog nyob rau hmo ntawd, Vwj Paj Cai txiv los yog Yawg Paj Zeb ntawm no thiaj li tau ua nws tej khawv koob los yog tej txuj ci los mus khoo los yog mus thaiv lawv lub zos hauv no, los yog mus ntsuam xyuas seb nyob rau hmo no yuav muaj dab tsi tshwm sim txuas mus ntxiv ntag. Yog li ntawd nyob rau hmo ntawd lauj, Vwj Paj Cai txiv tau txheev nws tej txuj ci khawv koob tuaj los mus thaiv lawv lub zos los yog tuaj mus ntsuam xyuas lawv lub zos hauv no. Nyob rau hmo ntawd lub sij hawm thaum uas sawv daws tsaug tsaug zog twb yog lub caij uas tav li ntawm 12 moos los yog mus rau 1 moos ib tag hmo dua ntawd lawm ntag. Nyob rau lub sij hawm thaum ib tag hmo ntawd, txawm hnov tej lub suab dab tsi quaj txawv li txawv puag tim tej ntug zos tuaj, quaj xws li Hmoob qw los yog li tej me nyuam yaus qw los kuj tsis yog thiab, yeej tsis muaj leej twg qog tau kiag li. Yog li ntawd nyob rau hmo ntawd, cov tsiaj phem los yog cov dab phem ntawm no nws thiaj li nkag tsis tau los rau hauv lawv lub zos ntawm no lawm, vim Vwj Paj Cai txiv nws twb ua nws tej khawv koob txuj ci los tiv thaiv lawv lub zos no tag lawm. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, Cov suab ntawm no thiaj li quaj los thiaj li ua heev, quaj ncig lub zog ntawm no ib hmos nkaus mus txog rau yav thaum uas twb yuav kaj ntug 3 moos los rau 4 moos tawm ntawd, cov suab ntawm no mam li ntsiag tag nyob rau hmo ntawd. Yog li ntawd nyob rau tag kis ntawd Vwj Paj Cai txiv los yog tus yawg Paj Zeb ntawm no thiaj li tau sawv los mus, vim nws yeej paub tag tias dab tsi lawm, tiam sis tsis muaj leej twg paub, nws tib leeg paub xwb vim nws yog tus neeg muaj khawv koob loj thiab muaj txuj ci los yog muaj hwj huaj loj heev. Yog li ntawd nws thiaj li tau yog, nws thiaj li tib leeg yog tus paub los tus pom tej yam zoo li no, vim nws cov khawv koob txuj ci los tej hwj huaj twb los qhia rau nws tag lawm. Yog li ntawd, nyob li tus yawg Paj Zeb ntawm no los yog Vwj Paj Cai txiv nws cov khawv koob, nws cov hwj huaj los qhia rau nws, nyob li cov dab ntawm no ces yog cov dab tsov siv ntag. Vim nyob rau yav ntuj puag thaum ub ntawd no ces nws kuj muaj muab cov tsov loj los cov tsov uas loj heev, ces nws kuj muaj cov dab tsov siv ntawm no los mus nrog nyob, los yog muaj cov taw nkhaus los nrog cov tsov ntawm no nyob, ces cia li tshwm sim muaj, tshwm sim los yog ua ib co dab uas tsiv thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, thaum nej mloog tag lawm, nej txhob nco qab nias like thiab subscribe los yog tiv tam rau kuv thiab. Es nyob li Vwj Paj Cai ntu ntawm no los kuv kuj muab tham thiab muab coj los xaus li no tso, peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab tom ntej no. Es ua tsaug ntau, es noj qab nyob zoo rau tag nrho ib tsoom phooj ywg. Thaum nej mloog kuv txoj me dab neeg no tag lawm, thov kom nej txhua tus tau txais txoj kev noj qab nyob zoo.